Itoma bang arpum lapen kachelana. Arnamili toma phan kimesena bang arpum ipilo. Ibang athan hei do. Bang so athan ibang along kaprek asai klem un. Latum ke klem pamelote itum ke klem nang jia sai hei hui. Klem peme un po. Ibang arpum hei hui. Ipu, chu, te hang, mek, no, ing om, ing ho, iso, ing bib, jit hok, ipang. Jingkep, ning thang, chete, iri, ipok, artho, richimun. Keng tham, keng phu, keng pak, keng munpo. Kachini i abang athan. Imek, inu, inukan, ide, lapen, ireng an ke kachini i abang athan lo. La son phok kachini i abang athan itumaphan kilang karju kangnim kachomat lapen kachini i angthek long ilo. Non ilitum chetar libdam sinang la son pho ebang athan ason son ko ansi chelana nangjima. Imek mek ke itum do an aphanta kenangsot kilang mesen apir the kelang ji aphan irap. Imek pen ajong itum kechok lim alir hormu hortar lapen kaprek ason theklong pame. Imek ke kenangsot itum lana pame nangji. Mek kachipi Ito mining hangte mek ke rengun chida da phisita mek kabir tia sa hemalong chipi lote bangso asai ke mea jok amek ka we amunit ap tumta theklongji aborlong po. Mek kachelana lang ke me pen kai ke ta chicham tha. Arni atur la pen ki tur bong ameyang den langri. Turri mameya dim luthui hirri. Nang mek tomon ke jap kisu hei lapen ingki ingket pen chipajok tu. Kopinia sone mega long jang lo te chihenodri prabjin pen mek kelang abang along chipaklang dam nangji. Nangli mek kachepang choji aphan han parvo men so pi lapen. Voti lang ok lapen homsira ason kaprek chower nangji. Nangli mek ke so lapen mek kachechar sunglo te se kelang abang adung dam nangji. Ino kan kelang karju kangnim. La son plia bangke mo ingdeng hinia video along si klang ponpo la si pini ke la imek an penle ilitum ington pon koklona kardong. Ibang arpum lapen kachelana. Pini ke partuan si paklang ponlo la partua long ke ino tangte ino alam theli tum chithan ponona. Ino ke itum aniwang asai hei hui along ta thidung asai klem. Idung erai ase hei hui karjulongji aphan inusi iphan ira. Ase penajok itum lam thechini. Ase penajok ahok asai klem ithek. Inu arlo adib do inu adib ke tirim o. La hingno dakte ase arjulong lepo. Inu kanalong jasemet pen vunglote lapen kiriset arisim pen inu chartok lote inu adib hino dakchi. Inu kiso kechenga hut pensi si kilanga bangalong chipaklang dam nangji. Nukang thong amunit atumaphan apor pen karjulong i ason pime. Nu kachelana kaike ta nu chipang thirjir nangji. Inu arlo jangthu imuta paklori. Mi so hei hui inu arlo palut long le nangji. Lapen kangche mahormu pen no chartokri. Seke the adim no along nangri pen kalite tula pensi chidip nangji. Luna seke the pen karjuwer ke inu thong deji. No ki so hei hui lapen kibut pen chiri nangji. Badu aphanta anu along artep dadri. Ino no kachelana alam theke lapan pensi ington pon koglonang lapen chapter 3 along si inu kanalam lepon po tangte chapter 3 aphanseta me chonghong ikha. Ibang arpum lapen kachelana ingdeng ge thom arjupon ikha. Nokan ke isi ibang athan la ajok itum ingim un la angkok hini do bangso angkok arlo phirso ni angni do. Nokan kachelana kaike ta nokan angkok lang pen cham etsi pang thirjir nangji. Singjam kelong ahut nokan angkok chingthin thip kemesena dawai enangji. Chithe bang mesen ja phan chithe ka chen ka chelo asai klem nangji.
kapasi lapen nap kasini mahut peven so enangji tang tenukan kachelana alam jorke lapan vetlo next video johong ikthang reng kachelana alam domi thakmi kardom bangar pum lapen kachelana labang song kung en pon bom si nona bangke ingkung pli ke choklo la ingkung pli ke chokalong bangke reng kachelana tang te labang so reng kachelana aku thaka phanse tame nang litum puthon nang arjudun tha lapen kachini tum an bangke chini lo bonta itum kache than pon thise roi jala pason lo tang te arju pasina reng ke isi bangar pum da an thakta pa umpluk lo reng ke ibangalong ang theke hui jasemet ke kar om kang sam kang duk kang tang katharnam kitso lapen kine kachini jia phan eraplo itum ereng pen ing iki bar jia phan ang pok asap sabdo ahut pen ke reng akiso ta phere mimi akiso ang thek ipachini itum reng kilanga doktor along chipaklang damra eke thana teng pen klem ponangchi reng kachelana arniwang talang chinglu wernon akang thirla pen ake kreng ape pen le nang bang chipa kreng non kai ke ta ke kreng dang ape ri chingchoi tu lapen nang reng aphan ame ka chiru hei hui pen chipa jok tu Arlo ape ri anut ka prek pen chipa choi ri jong si reng kang thak chipru ingthum kalite ason ka prek ibang along dolote se kelang abang along chipa klang dam nangji tang te karjo tumhan ans tameni lehin penalito aphan akero pipar piglo lapen nalitum chonghong pon thutha ingdeng phoki chokalong bang sedame ingdeng phoki chokalong bang ke ide pen ku ppc ke safana ma mate ke safana ne ma lahoyalam sedame aku long pon thupo tangte nalitum karju tuma phan sedame ni la kero perfect lo lapen next video sedame nalitum inghong pon popasi nili ning hepon lo lasino na bang ke a video la atwan le pajit kolana kardam pinya bangke bangar pom lapan kachelana ingdeng phoke chok laing deng phoke chok long bangke de kachelana tangte nang litum nangar judunik tha de ke iphan agom ipi de achilun pen iphan kichua son akithor akidok akiso akangsam akiphik hei hui kachini ji aphan iraplo an ke joy ji aphan edesi iraplo de pensi itum lam ningje ilo de kachelana arni wangta edi along isi akelo huason chibon ledo la hei hui nang hu la pen nang su ka che chamahut chichampon et nangji nang de ke misen ja phan sopik insampik hei hui ason churi edi along alir la pen areng chelar luti la ke kisong thelo kalite vitamins hei hui ke ong e ang thelo nang litum nang karju drona dama phan an nili nang litum phan akero bi perfect lo lasi hala athim ke endama hut sonpho lasi la sonpho ana bang ke pini ke pajut lo lasi hala along an setame nang litum nang karju drona pasi an litum phan amut si akero bi rapelo la pen next abang ke pitong karju long jine mate pitong ke wan jine lasi hala phan setame nang litum chonghong itha lasi pinia bangke la bangar pum la pen kachelana la ana bangke pinisi kapajullo domi thangmi kardam